Helo a chroeso nôl I Label Deg. Enw fi yw Eisia a os ydych chi heb yn barod, cliciwch lawr fan'na ar y subscribe button a rhoi like a comment. Heddi dwi eisiau rannu â chi pob hobi dwi wedi cymryd fyny wrth bod yn lockdown. Dwi'm yn gwybod amdano chi, ond dwi'n mynd yn really bored yn really hawdd. Felly, dwi wedi gwneud gymaint o gwahanol pethau. Yn gyntaf, dwi'n really caru lliwio. Mae dy fi llon llyfrau o lliwio a gwahanol pensilia, pens, a weithiau dwi'n hoffi just wneud pethau fy hun fyd. Mae hyn yn helpu fi symud ymlaen i'r celf digidol dwi'n hoffi wneud. Dwi'n hoffi wneud rhain am penblwyddau pobl, fwynhau, oherwydd dwi'n meddwl bod yn personol iawn, a mae'n just yn really hwyl. Dwi hefyd yn really hoffi chwarae Sims ar y cyfrifiadur. Dwi'n yn siŵr os ydych chi gyda fe, ond os mae fe, wel, dylech chi gwybod pa mor addictive mae e. Dwi'n credu mae fe'n fwy hwyl na pethau ar PS a felly oherwydd gallwch chi just byw trwy'ch Sims. Oherwydd dyn ni methu mynd allan yn y moment. Ond, nesaf, dwi hefyd yn really hoffi peintio. Nes I just wneud hwn oherwydd o'n I eisiau wneud pethau am fy stafell gwely. A oedd gan mam fi paint a eisiau mlaen I just reinvento pethau am fy stafell gwely. Mae hyn yn safio arian o prynu pethau newydd fyd. Wrth gwrs, dwi'n really hoffi wneud colur creadigol hefyd. Os ydych chi wedi gweld fideos arall fi, mae fe'n ffordd really hwyl I datblygu sgiliau colur fi ac I fod yn creadigol. Nes I hefyd ddysgu fy hun I chwarae'r gitar flwyddyn yma. Mae fe'n mynd yn iawn, ond eto, dwi'n mynd yn mor distracted pob dim arall, felly dwi ddim yn grêt eto. Dwi hefyd yn really hoffi plannu. Dwi efo herbs yn tŷ Gwylia'r dad fi, a dwi'n hoffi mynd rownd y gardd a rhoi ddŵr I pob planhigyn oherwydd mae 'da ni loads. Mae 'da fi pethau arall dwi'n hoffi fyd, fel cael cwpaned o te, cael bath. Dwi'n really hoffi dawnsio fyd I cerddoriaeth yn y gegin neu yn stafell fi, ond dwi ddim yn mynd I ddangos chi yna achos mae'n embarrassing. Ond dyna fe, dwi'n siŵr mae 'da fi llawer fwy o hobïau, ond off top fy men, dyna fe, dig. Felly yn y comments, gadw fi gwybod pa fath o hobïau ydych chi wedi dechrau yn y lockdown yma. A cofio, mae fe'n amser galed I pawb nawr. Mae'n really anodd ffindo'r motivation yna I wneud unrhyw beth. Felly, os mae fe'n meddwl gwylio Netflix yn y gwely, mae'n iawn fyd. Ond, tara nawr!